Ovo je krošnja, vjerovali ili ne, od bršljana. Bršljan koji se ovio oko bora, bor je još uvijek živ, vidi se tu, nema zelene grane, ali je većinu preuzeo bršljan i stvorio svoje vlastito drvo. Približit ću se bliže, da vidite. Inače ovdje je jako lijepa energija pod ovim stablom. Evo ga. Ovako još debelo stablo od bršljana nisam nikad vidio, naslonjeno uz bor. Jako interesantno. I sad ćemo ovdje priključiti Plantwave uređaj da čujemo kakvu muziku stvara ovaj bršljan tu u ovom surovom treskom kršu. A bor evo šuti. Očito mu nije do pjesme u ovom zagrljaju bršljana. Ili je samo takav trenutak, biljke nekad znaju šutjeti, nije da uvijek pjevaju.